Geraint Love-Green ydw i, fi nath gyfieithu'r ddrama Le Père gan Florian Zeller i greu Y Tad, ond da ni wedi trosi o Paris i Fangor. O'n i'm yn gwybod dim byd am y ddrama yma, nes i gyfieithu i gystadleuaeth y Steddfod, a Florian Zeller, o'n i'm yn gwybod pwy oedd o, na ddim byd, dwi ddim yn fwy sydd yn gwybod llawer am y byd yma, ond oedd hi'n ddrama arbennig ac o'n i'n cael trafferth dall be oedd yn mynd mlaen a dwi'n siŵr bydd bobl sy'n dod i weld hi yn meddwl beth sy'n mynd mlaen rwan, ond mae jyst yn ddarlun mor gywir o dementia a ydych chi mewn ymhen y person sydd wedi drysu, ydych chi wedi drysu efo fo a ydych chi'n siŵr lle ydych chi. O'n i ddigon ffodus i weld y rhagddangosod neithiwr a mae'r perfformiadau yn hollol wych a dwi'n hapus iawn efo'r holl beth.